Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, selamat datang di channel saya. Pada kesempatan kali ini saya akan memberi tips cara menghilangkan batuk berdahak menggunakan ketiga bahan yang ada di hadapan saya ya teman-teman. Yang pertama di sini kita menggunakan garam halus dan juga kecap manis ya teman-teman. Garam halus dan kecap manis ini sangat membantu untuk mengobati batuk berdahak ya. Dan yang pastinya di sini kita menggunakan jeruk nipis ya. Jeruk nipis inilah yang sangat-sangat membantu dalam pengobatan batuk berdahak ya. Karena sudah banyak sekali diketahui jika jeruk nipis ini banyak sekali mengandung manfaat ya. Oke teman-teman, bagaimana cara membuatnya? Langsung aja ke langkah yang pertama ya. Di sini kita sediakan dulu mangkok dan juga sendok. Ini jeruk nipisnya kita potong menjadi bagian yang lebih kecil ya. Karena di sini kita hanya mengambil air dari jeruk nipisnya ya. Tetapi di sini saya sudah menyediakan jeruk nipis yang udah dipotong kecil ya teman-teman. Jadi langsung aja kita peras air jeruknya. Udah teman-teman, ini air dari perasan jeruk nipisnya tadi ya. Kemudian langsung aja ke langkah yang selanjutnya, yaitu di sini kita masukkan sedikit aja garam halusnya ya. Kita masukkan ujung sendok aja garam halusnya. Kemudian kita juga tambahkan sedikit kecap manis ya teman-teman. Kecap manisnya ini membantu untuk mengurangi rasa masam pada jeruknya ya. Kita aduk hingga rata hingga semuanya benar-benar tercampur. Udah teman-teman, kemudian kita pisahkan dulu ya antara air jeruk nipisnya dan juga biji dari jeruknya ya. Kemudian ini udah bisa langsung kalian konsumsi ya teman-teman. Kalian minum ini setiap kali ya, setiap hari sudah bangun tidur ya teman-teman. Setiap pagi kalian meminum perasan air jeruk nipisnya ini ya. Jika kalian rutin meminum ini secara teratur setiap harinya, maka dalam 1 minggu batuk kalian akan berkurang dan tidak berdahak lagi ya teman-teman. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, komen, dan subscriber ya. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.